Chipani cha Malawi Congress Party chamva zomwe analankhula mtsogoleri wa chipani cha UTM Right Honorable Dr. Klaus Chilima lero lachisanu pa 1 July 2022 zokhudzana ndi mgwirizano umene MCP ndi zipani zina udalowa pa 19 March mchaka cha 2020. Popeza zimene amalankhula mtsogoleri wa UTM zikukhudza mtima ndi chikatikati cha zinthu zimene ziumanga mgwirizano komanso kupitirira kwa mgwirizano, chipani cha Malawi Congress Party chapanga chiganizo chakuti chitsata ndondomeko zimene zidayikidwa mu mgwirizano, kuti ngati pali madandaulo ena aliwonse amenewo akakambidwe ku msonkhano wa akuluakulu a mgwirizano umenewo, kotero kuti Malawi Congress Party ngati chipani chilumikizana ndi atsogoleri wonse amu mgwirizano wa tonse kuti ngati pali zina zilizonse zofuna kuti zikakambidwe kumeneko. Ndipo ife tili ndi chikhulupiriro kuti mu mzimu wofuna kumanga chimodzi tikamvana kumeneko, ndipo zimene tikagwirizane kumeneko ndi zimene zidzauze mtundu wa Malawi. Pakanali pano timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Klaus Chilima. Ndipo ife ngati chipani chimene chikukhulupirira mungodya zingapo ndipo imodzi mwa iyo ndi kusunga malamulo, tidzalemekeza malamulo akulu a dziko lino la Malawi amene ali constitution. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera mwachidwi.